Sarong maray na pagkahapon mga ka-aksyon, welcome sa satuyang programa. Aldaw kita ngunyanin Miyerkules, Petsa 21 kan bulan kan Abril, taong 2021. Kami ang sa indong magkairiba, daing iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region, ako manan sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Ang programa ini pigatan sa indo kan ako Bicol Party List. Asin ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Ini ang programang kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang ora mismo. Maray na pagkahapon, partner. Masiram na hapon, partner. Mas masiram ka pa sa hapon. Tama ka. Uy, nagparasaing ka palang kan bagyo. Partner, kan bagyo, syempre, yaong kita digdita, padagos kita nagtataon ng impormasyon para sa tuyong mga kababayan. Tanganing, padagos hindang maging ligtas. Inot sa gabos ang pagpapasalamat ta sa satuyang mahal na Diyos. Yes, praise God. Dinangog ang pangadjion tang mga Bicolano, pangadjion tang mga Pilipino na dai maglandfall, dai magtama sa tuya, direktamente si Cha Bising. Correct, partner. Ano yan makusugon ang pagpapangadji kan mga Bicolano, partner. Epektibong marayso Horacio Impirata, Impirata. ayan. Pero partner, mas kinangani dai naglandfall si Bagyong Bising digdi sa to sa Bicol Region, igwa kitang mga kababayan sa Bato, Catanduanes na medyo naapektaran. Digdi igwaman kitang mga igwaman na nagkakapera na particular sa pinag-ibakwa yes, sa importante. Ginubatan and sa iba pang mga lugar. So, ang kinagayon ng kani partner, ang sa tuyang mga LGU, ang sa tuyang mga opisyal, talagang permi ang preemptive evacuation duman sa mga lugar na mga prone areas. tama. Kaya ang satuyang pagsaludo sa satuya po tabing mga local government officials, sa satuyang mga otoridad na aktibo sa panahon na And, igwanin bagyo. Siyempre partner, kita mismo, ang sa tuyang mga kababayan, permi na yaon subo, nanginginot na partner itong pag-evacuar, Tama. paghanda, kasi dahil na kita, araw mo partner, way back itong mga nakaaging mga bagyo. Kumbaga, nakanood na ninleksyon ang mga Bicolano na bako ng arog kan dati na pigpipirit mo pang Correct, paalion. Ngunyan, aram na kan mga Bicolanong gigibuhon. Lesson learned kaya partner sa mga nakaaging bagyo. Magtagdo pa sana or magtagiti pa sana. Nagpapatos-patos na para mag-evacuar. Paras Ilalong-lalo na pag nagparos-paros Correct. na. Pag nagparos-paros na partner, piputol na ang mga dahon kan batag. Ang kinagayunan ka ni partner I-harvest kasi na ang mga kalunggay. yan, ang kinagayunan ka ni partner, ang sa tuyong mga kababayan, masingani kita. Di ba? Pag sinabing may bagyo, permi kita naghahanda, nagapreparar. Permi kitang alertado, permi na kitang pasiguro. Pero nailing ta ka partner ka nakaaging aldaw. Yaong ka sa atop. Ayo. Nagpupukpuk. Bako lang nagpupukpuk. Ano? May pigagabot pa ako naman. Siyempre, May pag pigpupukpuk pinukpuk na, mo, gagabuton mo. may pigagabot pa. Ayan. Yan ang importante, Maliban partner. yan, may pigsusulat pa akong mga luho. Matindi ka talaga, partner. Diyan ako sa imo minabilib. Pero mga ka-action, maski nga ni sarado kita ka nakaaging aldaw, huli kay ni partner na pagtatautan ng ligtas, share to tanan sa tuyang mga guests and mga bisita, daiman na madanyaran, igwaman giraray kita partner na pig-akomodar. Gusto mong sabihon maski ngani makusog sa pag-uran, halos nag-aga, maghapon. Gusto mong sabihon, ang tabang ora mismo, ang Ako Bicol sa Ka-Action Call Center, Supposedly, partner, sarado kita para sa satuyang mga kababayan. Tanganing daiman masyadong magkaigwaning kahandalan. Alagad, igwa pa man giraray partner na nagpirit na magpasiring digdi. so maski na makusugan uran, maski piglilipot ka, Pig-akomodar ta, partner. Pig-akomodar. Talagang Pig-akomodar ibang ta, klase. importante, partner, na kadigdi naman sana, so tawan tananin ayuda. Yan ang pigasabing, tabang, ora mismo. At saka yan ang pigsasabing komitido, ang programang ini, komitido ang Ako Bicol Party List and Action Call Center, ang tabang ora mismo sa pagtabang and pag-alalay sa mga kababayan ta. Correct. No matter what. English yan ha? Yan! Maski anong klaseng panahon. No matter what happen, Mainit, mauran, sunny day, may paros, or stormy day, perming yaon ang Ako Bicol Party List. Si Ma'am Charity Basmayor asin si Bless Basmayor ang natawan ta partner ning tabang ka nakaaging aldaw nin Lunes. Iyo ini. Yan. So, kung maiiling mo partner, si Bless Basmayor, igwa siya ning nagtubo digdi sa iyang liog. May bukol. May bukol siya partner. And nagkaigwa siya ning Bukol na pula. diferensya sa paglakaw kan mga nakaaging bulan. Pero huli nga ni sa pag-asikaso kan magurang na nakasurvive ining aki partner, nakakalakaw na siya ngunyan. Pero ang kahagadan kan sa iyang magurang, ining nga ning si Charity, maipabulong ining sa iyang aki, grabe ang kamautan partner na mamaray ining sa iyang aki. Matalino ini si Bless Oho. So gustong sabihon partner, maski sa panahon na medyo nailing mo ko sa partner likod mo. sa luwas, makusugan ang Makusugan duros. paros, medyo makusugan uran. Dayan naging kaulangan para
ang programang ini ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List iabot ura mismo ang tabang Correct. digdi sa nagdulok sa panahon na medyo maraot ang panahon. Correct ka dyan, partner. Ang kahagadan kay ning magurang, maidara sa ining aki, mapatsakapan sa doktor, tanganing maraman kung ano ang kausa kan bukol kay ni partner sa iyang liog. So ano ngunyan ang naging aksyon partner kan sa tuyang programa kan opisinang ini and ni Congressman Saldico? Ang promesa partner ni Congressman Saldico, ipapabulong ining aki. So gabos pong expenses sa hospital partner, iki-cater ni Congressman Saldi asin kang Ora tabang mismo. ora mismo. Tinaram na ito ora mismo duman. Yeah. Maliban sa pagpapabulong, garo may mga nailing ako, may mga pinadara Siyempre, ka. partner, dahil pwedeng mag-uli ang pamilya na mayong bit-bit ng pagkakan. So, may bit-bit sin the partner ni grocery packs na pwedeng And din huli, ita medyo maraot ang panahon. Garo pinaatod mo pa. Pinaatod pa, partner, yan. Pag si-share to, partner, na makakauli sa indang harong. Sa ning inang lugar safe. ninda? Sa Tabaco City, partner. Sa Medyo Tabaco rarayo, City. pero tanganing mai-share to tang ligtas na makakauli ining So, pamilya. ang nangyari, ipinahatod ta. pagdulok, paghagad nin tabang, tinabangan ora mismo. Yes, partner. Pinadarahan ora mismo. Hinatod pa sa tabako ora mismo. So, naghatod, nagbalik man ora mismo. Siyempre, partner, Okay. kinakaipuhan tanganing dagos man ang pagserbi pa sa tuyang mga kababayan. Ayun. So, at yan po ang patunay, mga tugang, mga kababayan na Bicolano, na ining programang ini, natabang ora mismo, kan ako Bicol Party List ni Congressman Saldico, kan Action Co Center, daing pinipili na panahon pag-abot sa pagtabang. Basta makaabot digdi, ang problema, nakaabot kay Congressman Ora Saldico. mismo, partner, tatawan ng aksyon. Tama. Mga tugang at yan, igwa pa kami nin tatabangan, may lalaki na may hilang, ang tatawananin ayuda, tatabangan, kan tabang ora mismo, kan ako Bicol Party List, sa pagbabalik, kang tabang ora mismo.